Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Good morning student. How are you today? Muntad, alhamdulillah. Muntad, alhamdulillah kita sehat semua pada pagi hari ini. Hari ini kita ketemu lagi sama teacher Nurida dalam klip video. Hari ini teacher ajar yaitu adik bijak membaca Rumi. Sebelum kita belajar adik bijak membaca Rumi, mari kita baca doa dan dengar tarbiyah. Angkat tangan berdoa, doa study. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Kita sudah selesai dengan baca doa, mari kita dengar tarbiyah. Tarbiyah kita yaitu dalam kicekam menjaga kebersihan, yaitu raksaความสะอาด. Di hari ini kita baca hadis tentang menjaga kebersihan. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha yuhibbun tayyibu at-tayyibi At-tayyiba nadhifun yuhibbul nazafata karimun yuhibbul karama jawadun yuhibbul jawda fanazzanu afniyakum wala tushabbahul bil yahudi. Hadis ini dia cerita apa kepada kita? Dia cerita, dia kata suruh kita menjaga kebersihan. Iaitu dia cerita kata iaitu Allah Ta'ala itu suka. Allah suka, Allah kasih orang yang menjaga kebersihan. Kalau kita mau bagi Allah kasih kepada kita, maka haraplah kita itu jaga kebersihan. Jaga kebersihan macam mana? Kalau kita nampak benda yang kotor atau nampak sampah, kita sapu, kita ambil sampah itu kita taruh dalam bin, taruh dalam bekas sampah. Sebelum makan kita basuh tangan, sudah makan kita juga basuh tangan. Ini adalah panggil kata kita menjaga kebersihan. Kita sudah dengar tarbiyah, mari kita belajar yaitu adik bijak membaca Rumi. Sebelum kita belajar, mari kita exercise. Kita exercise dulu kan. 1, 2, 3. Buka tutup, buka tutup. Bertepuk tangan. Buka tutup, buka tutup. Bahu digoyang, goyang, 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 goyang. Buka tutup, buka tutup. Pinggan dipusing, pusing, pusing. Buka tutup, buka tutup. Bertepuk tangan. Digulung-gulung, digulung-gulung. Sambil ketawa, ha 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 ha. Digulung-gulung, digulung-gulung. Sambil menangis, digulung-gulung, digulung-gulung. Jadilah tupang. Diam. Kita sudah exercise yang kita belajar yaitu adik bijak membaca Rumi. Sebelum kita belajar bacaan baru, bunyi baru, mari kita toptuan, mari kita ulang yang kita belajar kemarin. Yang kita belajar kemarin yaitu ada apa saja. Yang pertama kita belajar yaitu bunyi ne. Bunyi ne. Yang kedua me. Yang ketiga se. Ne, me, se. Kita sudah ulang hari ini. Mari kita belajar yaitu hari ini kita belajar ke. Kita tengok ke. Ke supaya apa? Ke yaitu panjang, pergi, pergi. Supaya cabai ataupun kita tengok supaya pohon kayu ataupun ke kita tengok ke supaya apa? Supaya baling kapal tube. Supaya baling kapal tube. Kalau kita tengok baling kapal tube yaitu adalah bunyi ke. Bunyi ke. Ke ada ke apa saja? Mari kita tengok. Yang pertama ke. Ke. Kehku. Keh kuku. Yang kedua ke kipas.
Yang ketiga, kata. Mari kita tengok satu kali lagi. Again please. Bunyi ku, kipas, kata. Teacher sudah ajak, mari teacher nak dengar suara kita baca. Kalau rasa gembira kita baca bunyi ke. Masya Allah, bunyi ke. Bunyi ke. Ini ke kuku, kipas, kata. Masya Allah, kita ini semua pandai semua. Hari ini kita belajar yaitu bunyi ke. Bunyi ke. Kita belajar bunyi ke. Jangan kita lupa baca. Apabila kita duduk di rumah, jangan kita lupa baca. Dan jangan lupa buatkan kanban. Kalau siapa rajin membaca, iaitu kita menjadilah anak yang bijak dan anak yang pandai. Kalau kita mau pandai menjadi seorang yang bijak, haraplah kita itu rajin membaca dan menulis. Bagi teacher, sekadar ini dulu sebelum kita selesai pelajaran kita. Mari kita membaca doa selesai belajar. Angkat tangan berdoa. Ta'awuz tasmiyah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin. Ketemu lagi sama teacher besok. Dadah.